So, pass auf. Du, Rasten. Ich glaab, do müssen mer aa weg, oder? War de Plan gewesen. Do war de Plan, dass mer die Kathedrale herbauen. Aber der Garten drumherum, oh Gott. Der fehlt mir noch. Das bedeutet, wir ziehen jetzt wahrscheinlich da rundum, oder? Yellow Flower haben wir nicht dabei. Natürlich nicht dabei. Ja gut, Blömmi brauchen mer. Das bedeutet, der Marsch zurück. Bei der relativ spät, oder? Ja, ein bissel planschen gehen. Und dann ins Betterl. Bei mein Schnaps. Der Gute-Nacht-Schnaps. Nicht das. Da bist du so dicht, da pennt automatisch. Toys. Was tu ich damit? Was sind dann? Alter, schmeiß das weg. Die schmeißt da rein. Und eine Feuerbombe, was kann die? Eine Feuerbombe. Alter, zum Experimentieren geht um. Schön, wo bist du? Alter, geiles Stück. Pixie Droppings. Freirodig. Oha. Da brennt der Baum. Und die Sau rennt. Voller Freud. Aber er brennt ja nicht ganz ab, schön. So ein Stückel. Der brennt der Boden. Enorm schön. Inferno. Aber der Baum, der is wegbrennt, schön. Eiskalt. Ja, pass auf, mein Wickerl. Du, immer die Feuerbomben. Kann ich craften? Dabei bräuchte man ein bisschen Lava. Diamond Sticks, Gunpowder und das Schwanzerl von der Feuermaus. Der in der Pass. Der Weg da unten wird auch noch. Der Schäfer ist so gut. So, wir wollten jetzt, was wollt ich bauen? Ein Garten. So, wir brauchen Flower Power. Da wird die Farbe. Da sind Blätter drin. Das Mirror Grass. Kann ich das anpflanzen? Wobei, wir tricksen wieder ein bisschen. Moment, Cutter. Hat der Cutter dabei? 379. Der ist lang schon. Der ist fix. Eines Tages schlag ich's ei, die Tür. Un ich glaab, des nächste, was ich dann bau, wahrscheinlich e Poststation. Die bau ich dann do umme. Also entweder do umme oder die Hinterseite. Do wär noch Platz. Entweder do e Poststation oder do herum. Oder vielleicht mach ich do herum en Dinner her. Also echtes bayerisches, amerikanisches Dinner. Alla, Burm, mir ziehen jetzt die Kacke do umme. Aber jetzt mit Blümme hier. Die Blümche brauch ich. Wie brot war des? Bei 6. Dann gibt des Gitter do her. Un do umme, net des. Aber im Grunde muss ich des gar net, weil mir die mache mer so, seht des? Es muss ja net zwingend verbunden sei. Also ich sag, do hinten do ich Wasser rein. Etwas Wasser mach ich schon hier. Do Wasser, do Blümme. Was sagt er dazu? Un do herum die gleiche Kacke. Hey, ich sag eins, mir tun erst mit Gittern drumherum. Dann siehst gleich mal des Ausmaß. Ja, do dann nimmer gegittert. Welche Bedeutung hat des gehabt? Wollt ich do was anpflanzen, kann des sei? Dann werd ich mal, pass auf, net bis hinter die Gittern. Grad bis do her. Wobei der Weg, ich glaab, den sollt ich aa noch mache. Ein gepflegter Zugang zum Museum. Der kommt dann do von der Straße rein. Geht des? Fertig, Buam, passt tomm. Aber meine Läpps, die klangen nimmer. Bis hinti. Wobei, wie die seiten schon noch. Do is er doch, der faule Pilz. Der geht doch net her. Okay, Buam, des hammer gegittert. Do drum dan mer glei weiter gittern. Der Meister des Gitters. Aber do net, gell? Zefix. Du, so, wie schaut's auf der Karten aus? Sieht ma des groß? Na, net, oder? Aber wenn die Bleme do sind, dann sieht ma des bestimmt. Aber ich sag, des schaut besser aus als die ganzen Baam. Ja gut, do hammer wahrscheinlich noch en Zugang. Aber dafür brauch ich erscht mal e paar Slabs, wobei die hab ich. Ich hab so viel Slabs dabei. Wie schaut's aus? Do wieder hohl, gell? Haben sie wieder gepfuscht. Oh, Scheiße. Fräulein Pocahontas. Die pfeift jedes Mal, gell? So, festhalten, wie mach ich's dann do? Do so, oder? Und do ums Eck. Dann geht des schon aus. Do is e Schwein. Springt die do im Garten rum? Reißt bloß um, gell? So kommt die Bratpfann. Also, Kumpel, kannst sagen, was du magst, aber mei Straßensystem hat e System. Hätte des. Aber es is hinten aus die Bretter, kann des sei? Schaut so aus, oder? Egal. Oder möcht ich des kleiner mache? Wobei, im schlimmsten Fall pflanz ich do einfach Baum an. Do ins Eckerl. Da gleicht sich's wieder aus. Und wenn mir grad so lustig dabei sind, auf der Seite das Gleiche. Dann hast du's gleich. Oh, Scheiße. Da wird's grad e bissel tödlicher. Ja, da war die Kacke hohl. Seht ihr das? Der fix. Ich glaub, da waren wir wieder auf dem Spartrip. Weil da keine Blöcke sind. Da war der Geiz wieder geil. Okay, Buam, des gepflegt zugenagelt. Und dann des Pflaster drauf. Ich glaub, dann haben wir in der Aufnahme einiges wegbügeln können. An Kleinigkeiten. Und rund im Bunker müssen wir auch noch weiterbauen. Da waren wir noch nicht ganz fertig. Der trägt da rum. Den kurz mit zugenagelt, wenn wir grad dabei sind. So, da klimpert mir das Skyblock ins Ohr. So, passt des? Pflaster hier. Okay, Buam, des passt. Ja gut, des Drumherum, fast größer als der Stadtplatz.